Aku mau pinjem gunting kuku dong. Punya nggak? Ada, tapi di dalam. Masuk yuk. Nggak usah, di sini aja. Lagi ada tamu ya? Iya, temen Ineke. Ih, temen apa temen? Aduh, beneran temen. Masuk yuk, nggak apa-apa kok. Nggak usah ah, aku tunggu di sini aja. Ya udah, Ineke cari dulu ya. Iya. Ongkos buat Bapak ke Sukabumi ya. Iya, Pak. Bapak mah hanya kangen pulang kampung aja. Iya, Pak. Ah, nanti juga lupa lah. Iya, Pak. Tapi kalau kamu ada rejeki buat ongkos Bapak, ya alhamdulillah. Iya, Pak. Beli. Bang, tukang buburnya mana, Bang? Wah, nggak tahu, Dek. Beli ketoprak aja ya. Enggak ah, maunya bubur. Bro, si Deddy kemana ya? Lah, kalau situ nanya saya sih, ya nggak tahu lah. Apa dia sibuk pindahan kali ya? Iya, barangkali. Bagus dah, biar dia kagak jualan. Kan jadi kita banyak yang beli. Bang, tukang bubur kacang hijau kemana? Gak datang apa nggak jualan? Waduh, abang kagak tahu, Neng. Nggak tahu yang mana nih, nggak jualan apa belum datang? Kagak tahu dua-duanya. Masa sih? Mending Neng beli kue apa aja dah. Ih, mau bubur kacang hijau ditawar kue apa? Saya nggak beli HP-nya. Wong dari tadi orang nyarinya tuh bubur kacang hijau terus. Prak ketoprak toprak, Kue apa? prak ketoprak toprak. Kue apa? Din, duit dari hasil jual rumah kemarin dipakai buat beli rumah ini masih ada sisa. Sisanya berapa, Be? 150 juta. Widih, banyak juga ya, Be. Bukan banyak juga, banyak banget. Mau Babe bagi-bagiin buat warisan? Enak aja lu. Gua masih hidup udah minta warisan. Enak apa lu? Tumben lu, Tis, baru nongol. Saya ngurusin bapak saya dulu, Jak. Bapak lu masih sakit? Udah baikan, tapi belum benar-benar sehat. Oh, alhamdulillah dah. Kenapa lu? Nggak apa-apa. Kalau nggak apa-apa, kenapa bibir lu begitu? Kenapa bibir gue? Ya kalau nggak percaya lo lihat aja sendiri di spion. Dari dulu emang gini, Jak. Pur. Mobil apaan ya? Babe mau beli mobil? Lah iya. Mengapa? Buat apaan, Be? Babe juga kan pergi jarang. Paling ke rumah Haji Murot sama mancing. Begituan doang mah. Ngapain pakai mobil? Jak. Ke warung umum yuk. Ngapain? Sarapan? Udah tadi gua di rumah dibuatin bini gua. Makanya lo kawin sono. Ngopi aja, Jak. Oh, enggak, gua mau narik dulu. Tis, lu mau ngopi gak? Saya juga sama, Pur, kayak Ojak. Sama apaan? Udah dibikinin kopi sama bini lu. Bini lu kan di kampung. Bukan sama itunya atuh Pur, tapi sama dari tadi pagi belum dapat penumpang. Saya mah mau narik dulu. Ya udah, gue ke sono sendirian. Iya, kan di sana juga ada yang nemenin. Siapa? Om Mumun. Sebenarnya gua pengen beli mobil buat si Mai. Buat mertuanya si Ojak. Dikasih gitu. Ya kagak. Maksudnya kalau si Mai mau ke pasar, gue bisa anter. Ngerti kagak lu? Apa lu? Kagak seneng gua pengen beli mobil. Ndin sih terserah babe aja. Lu terserah gua. Masa terserah lu? Duit-duit gua bukan duit lu. Nak apaan lu? Kenapa lu? Tis, orang tanya diem aja. Tanya lagi atuh Jak. Kata bapak saya, kalau orang ditanya diem aja, berarti ada apa-apa. Ah, ribet banget sih. Lu kenapa? Tuh, gue tanya lagi. Bapak saya lagi kangen kampung, Jak. Dia pengen pulang kampung. Ke Sukabumi. Iya, tapi saya belum punya uang buat ngongkosinnya. Mak. Mak sakit. Kagak. Mak mau ke dokter. Mak kagak sakit. Kok mak diem aja? Emang orang kalau diem itu pasti sakit? Alhamdulillah. Kok alhamdulillah? Mak kalau masih galak, berarti mak nggak sakit. Masya Allah Pur, masih panas itu. Bilang dong. Barusan gue bilangin. Telat. Sorry, Tis. Gue belum bisa minjemin lu duit buat ngongkosin bapak lu. Saya juga belum niat pinjem atuh Jak. Bagus dah kalau begitu. Es dawet seger buger. Berdua aja nih cuy. Asik nih kayaknya ngobrolnya. Cuy, lebih asik ngobrol sambil minum es dawet cuy. Aku bikinin ya. Enggak. Aku bikinin ya. Ya. Purno. Purnomo. Lu ngelamun aja emang apa? Barusan saya nganterin penumpang cowok rumahnya Ineke. Terus? Mereka berdua kelihatan akrab banget, Pok. Lu cemburu. Siapa yang cemburu? Ya lu lah. Ah, temen biasa kali, Pur. Udah kagak usah cemburu. Neng Ineke. Iya. Ani, kenapa? Aku mau pinjem gunting kuku dong. Punya nggak? Ada, tapi di dalam. Masuk yuk. Nggak usah, di sini aja. Lagi ada tamu ya? Iya, temen Ineke. Ih, temen apa temen? Aduh, beneran temen. Masuk yuk, nggak apa-apa kok. Nggak usah ah, aku tunggu di sini aja. Ya udah, Ineke cari dulu ya. Iya. Mau kemana cuy? Penglaris.